Halo teman-teman semua, balik lagi nih di channel Kakak Reza Jarkasi ya teman-teman. Wadidaw, tuh lihat nih teman-teman, kakak punya mainan yang kotor-kotor sekali teman-teman. Wih, ada berapa nih teman-teman? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam mainan teman-teman. Wadidaw, ayo kita cuci mainannya ini teman-teman. Kita bawa ya teman-teman ya. Wow, mantul. Terus kita sudah siapkan air yang bersih ini teman-teman. Wih, kita cuci satu-satu ya teman-teman ya. Dari yang mana dulu ini teman-teman? Wah, dari yang ini dulu ya teman-teman ya. Wadidaw, ini apa ini? Sepertinya ini adalah apa ya teman-teman? Kita cuci dulu. Wow, ini adalah Ultraman teman-teman. Ini adalah Ultraman Horn. Mantul ya teman-teman ya. Wadidaw. Terus ini lanjut lagi teman-teman. Wah, ini apa nih teman-teman? Wow, kita cuci teman-teman. Wih. Wah, ini adalah satelit teman-teman. Wow, mantap teman-teman. Sebuah satelit Space Explore. Wadidaw. Terus ini apa ini teman-teman? Wow, kita masukkan. Terus kemudian kita cuci. Wadidaw. Kita mampu mendapatkan Kapten Amerika teman-teman. Wih, mantep. Dapat Kapten Amerika. Wah, ini nggak bisa dibersihkan ya teman-teman ya. Wadidaw, tidak apa-apa lah teman-teman. Wow, ini yang berikutnya teman-teman. Wih, ini dia teman-teman. Kita cuci. Kita cuci, sekedar cuci. Wow, kita dapat mainan bulldozer teman-teman. Tuh, lihat tuh, bulldozer. Wih, ini kursinya sudah mau lepas teman-teman. Wadidaw, mainannya sudah kotor sekali ya teman-teman ya. Wow, lanjut lagi nih ke mainan yang berikutnya teman-teman. Wih, lumpurnya banyak sekali ya teman-teman ya. Wow, kita cuci teman-teman. Wih, lihat nih teman-teman. Wow, kita dapat bis sekolah teman-teman. Mantul, dapat bis sekolah dengan kapasitas kurang lebih sekitar 30 penumpang ya teman-teman ya. Wah, mantap. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Lihat nih, apa ini? Seperti topeng ya teman-teman ya. Wih, kita ambil dulu teman-teman. Wow, lihat. Kita masukkan sini teman-teman. Wah, langsung tenggelam teman-teman. Wah. Wah. Ini wah. Oh, kita dapat apa ini teman-teman? Wow, ternyata kita dapat topeng Iron Man teman-teman. Mantul. Wadidaw, kita dapat Iron Man Max. Wih, keren. Mantap teman-teman. Wah, dapat Iron Man, Ultraman Horn, Space Explorer, terus Kapten Amerika, terus kemudian ada eskavator, bulldozer, terus ada bis sekolah. Wah, mantap ya teman-teman ya. Terima kasih yang sudah menonton. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Dadah teman-teman.